1969. aasta veebruarikuus jõuab kinodesse Kaljo Kiisa mängufilm Hullumeelsus. Kuskil üle 100 filmi sai tollal tehtud Tallinn filmis ja tema oma on rohkem kui kümnendik. Hullumeelsus on viljaka režissööri Kaljo Kiisa viies mängufilm. Selle sama koha peal seisis meie kaamera ja me filmisime Hullumeelsuse esimest kaadrit. See oli 67. aastal. Viktor Lorents paari sõnaga laua taga rääkis mulle oma tulevastest plaanidest. Ütles, tead, Kaljo, mul on niivõrd tore idee ja mõte. Sellega ma olen vaevanud ennast põhiliselt. Olen näidanud seda Riia filmistuudios ja seal öeldi kategooriliselt sellest ära, et neid selline teema ei huvita. 1962. aastal on ilmunud Ken Casey romaan Lendas üle käopesa ning Friedrich Dürrenmatti näidend Füüsikud, mille tegevus kulgeb samuti vaimuhaiglas. Tollel ajal oli ilmselt hullumaja kui ühiskonna sümbol või vaimuhaigla kui ühiskonna sümbol oli õhus. Et selle kaudu mitmed proovid. Aga Dürrenmatti Füüsikutega paralleel peaks olema väga tinglik. Lucia, pange tal riided valmis. Ei ole vaja, doktor. See kord on teil tegemist absoluutselt terve inimesega. Hullumeelsuse tootmisjuht tellib Moskva filmifondist vaatamiseks filmid, millest uue teose loomisel juhinduda. Kokku 10 filmi, mida Nõukogude kinodes näidatud ei ole. Vaadatakse muu hulgas Orson Welles'i Protsessi, Pier Paolo Pasolini Matteuse Evangeeliumi, Luis Buñuelli Viridianat, Ingmar Bergmani Nägu ja Vaikust. Eestil jaoks on olnud väga oluline asi see kunsti moodsaks pööramine. Et kuidas pääseda nagu sellest stalinistlikust pärandist ja sellest vanast kopitanud realismist ja rääkimata ideoloogilisest survest, mis kunstikallal kogu aeg oli. Ja 60-ndatel juhtus selline asi, et teised kunstiliigid, esmajoones kirjandus ja muusika suures osas hakkasid vabanema sellest. Ja film oli see nagu viletsam ja vaeslaps ja kui vaadata sellel tasapinnal Hullumeelsust ja Eesti filmikunsti, siis see on selline esimene pääsuke. Huvitav, mis toimus nüüd filmimeeste peas või filmimeeste, mis see loogika oli, et nad sellisest palju-palju realistlikumast stsenaariumist tegid siis sellise rohkem sümbolistliku loo. Algselt oli plaanis väga ebamäärases riigis, mille nime maakaardil praegu ei ole ja ei ole kunagi olnud. Sõjavägi oleks käinud mingisuguses väljamõeldud vormis. See plaan muidugi kriipsuti kohe alul läbi, sest aadress oleks siis olnud väga täpselt. Juba igaüks oleks fantaseerinud, millisest riigist, millisest korrast ja kellest on jutt. Selleks, et film üldse võis käima minna, selleks me panime oma sõdurid ja peategelase Saksa sõjaväe vormi. Ja kujutasime, et see toimub kusagil sõja lõppu viimastel päevadel. Hullumeelsuse operaatoriks kutsub Kaljo Kiisk Anatoli Zabolotski Minskist. Zabolotskit hinnatakse sellal, kui üht Nõukogude Liidu parimat mängufilmi operaatorit. Ta sai stsenaariumi ja 3 päeva hiljem oli telefonikõne. Anatoli Zabolotski ütles, et ma tulen. Ja sellega oli mul lahendatud suurepärase operaatori küsimus. Nagu te näete, pärast filmis on ta tõesti väga hästi filminud. Ja meie koostöö tõesti laabus. Üllatav oli see, et kuidas me leidsime kuidagi ühise keele. Mingisugune ühine mõtlemise laad oli meil. Meil oli ühine nägemus. Ja siis me rajasimegi kogu selle filmi visuaalse ruumi. Rajasimegi nagu kontrastile must ja valge, et see, mis on väljaspool seda lossi, seal kivi aia taga, et see on hall, tume, sünge, seal on sõda, aga mis on selle kivi aia sees? Ja sellest äärmiselt mustast, väravast avaneb avar
vaade ja seal on kiirgavalt valge loss nagu lumivalgekese või punamüts või noh, muinasjutu loss täielik. Valge, päike paistab, inimlikkus, headus ja haiged on heledates riietes, kõik on niisugune turvaline. Et siin sa võid teha kõike, mis sulle meeldib ja keegi ei näita sulle selle eest täppu, kui nii ongi. Hullumaja on vabaduse riik. Ja Kalju väga usaldas Sabalotskit. Seal on kasutatud äärmiselt graafilist kujutist. Operaator on kasutanud ära filmi maksimaalse ulatuse, sügavast mustast kuni kiirgava valgeni. Ja ta alati leidis mingisuguse detaili, mida rõhutada ja millel oli just tähendus. Mitte et lihtsalt niimoodi, et ilus pilt, aga millel oli mingi dramaturgiline tähendus. Kui me hakkame Sabalotski räägima, siis on Sabalotski kui kiisk hakkasid edasi töötama Sabalotskiga koos, siis ta kindlasti, ma garanteerin, ta on esimene režissöör Eestis koos Sabalotskiga, mitte ilma. Sellepärast Sabalotski oli suur inimene, tema oskas mõtlema. Mul on missugune mulje, et kiisk ревновал Заболоцкого ко всем окружающим. Я ничего не хочу сказать плохого против Киска. Он замечательный режиссер, вдумчивый, потрясающий актер. Но вот чувство ревности в эстонцах на Таллин-фильме ужасное было. Kas te teate ka, mis töö see on? Kirjutada seda, milles ise ei usu. Kirjutada päeval ja öösel üle tänava minnes, laua taga istudes, kohvikus, restoranis, kirjutada naise kõrval voodis lamades. Isegi unes olen kirjutanud palju ridu, aga aju ju väsib. Ai, vabandage. Näiteselskond hullumeelsuse võtteplatsil on rahvusvaheline. Ma võtsin oma filmi mängima Leedu. Kaks kõige tugevamat näitlejat. Seal on venelased, lätlased, leedulased, eestlased. See andis mingisuguse sümboolse tähenduse isegi meie töös, sest kõikide nende tegelaste maadel oli ju samasugune probleem nagu meid. See on hea näide, kuidas on dirigent, antud juhul filmi lavastaja, on kokku kogunud näitlejad solistid. Ja tal on õnnestunud sulatada see kõik üheks terviklikuks hullumeelseks maailmaks. Kõige magusem tunne oli mul see, kui ma järsku märkasin, et oot, Pleedis on vaba, aga ta ei lähe võtteplatsilt ära. Papkauskas on vaba, aga ammu, juba tund aega on vaba, aga seisab ikka siin. Jüri Järvet võiks ju koju minna. Jüri Järvet seisab dekoratsiooni taga ja vaatab, kuidas teised mängivad. Vaat see rõõmustas südant kõige rohkem, sest see väike kollektiiv oli niivõrd monoliitne, et tööd ei tehtud. Mitte selleks, et vaatame, kelle jumal tänatud sai õhtule, vaid vastupidi oldi huvitatud, mis moodi partnerid ja teised tegelased mängivad. Peaarsti kehastav Voldemar Pansu, tema mõned ilmed, millega ta saadab kedagi pilguga. Või kuidas ta mõtleb ja reageerib, millele on päris hirmu peale ajavad. Ütlesin, et Volli igas kaadris, igas situatsioonis, ükskõik millises läbi filmi peab sinul tolgendama sigaret suus. Ja vaatake, kui hästi see sobib talle, sest see süvendab kuidagi väline rahu ja naeratus. See maandatakse ära sigaretti. Kuidas nimelt? Näete? Terve inimese silm jälgib sujuvalt sõrme liikumist. Haigel liigub silm hüppeliselt. Selge. Gestapolast kehastav Jüri Järvet, tal on eriline omadus tekitada kaastunnet. Et ta on tõesti, talle elad kaasa, ta tõesti näed, kui hädas ta on. Ja just nimelt tüüpilise psühholoogilise probleemiga takerdunud oma mingitesse mõttemallidest ei saa sealt kuidagi välja. Nii et see on nagu niisugune äraspidine maailm. Kui vaadata nüüd
psühholoogi või psühhiaatri pilguga neid vaimuhaigeid, siis ega nad kipuvad olema natuke sellised stereotüübid, mis meil nii-öelda hulludest on, et ega nad väga realistlike vaimuhaigetena ei mõju, et seal ei ole nagu püüeldudki selle poole, et nad oleksid usutavad haiged. Kuni selleni välja tegelikult, et jääb mulje, et terve see haiglatäis patsiente on simulandid. Ja ainukesed, kellel on tõsised psühhiaatrilised või psühholoogilised probleemid, on siis need, kes seal just kui normaalsed on. Ma hakkan ravima teid täiesti uuel meetodil. Võib-olla on teie hulgas selliseid, kes ei vajagi ravi. Otsisin siis neid võimalike vihjeid ja kuskil kolmandiku filmi peal hakkasin ennast tundma nagu see järveti kehastatud gestaapolane, kes otsib hästi-hästi intensiivselt mingid vihjed, mida kahjuks või õnneks ei leia. Et minu mulje järgi küll täiesti selgelt fasismi vastane film võib ka laiendada totalitaarsuse vastaseks seda fasismi vastust, aga kuskil vihjeid, et see oleks nüüd toodud kaasaega või et see räägib midagi tolleaegsest kaasajast, ei olnud. No kui välja arvata see, et see kõige ilusam naistegelane seal, see, kes ilmub ka kahtlustatavate ringi, see Sofi, astus välja või oli välja astunud nagu 60. aastate lõpu moe ajakirjast. See oli selgelt hoopis teissugust ajastust pärit meik ja riietus, mis tal oli. Sofi Schneideri osatäitja Mare Hellaste Karsnek on Tallinna moemaja mannekeen ning ajakirja Siluett kaanetüdruk. Ja väga nauditav oli see sama Mare Karsnek. Ääretult erootilise, ilusa noore naisena ja inimene, kes ei olnud õppinud näitlemist, Kiisk saavutas siin väga ilusa kujundi. Mina, Sofia Schneider, pean oma kodaniku kohuseks teile teatada, et teid on kistud ohtliku poliitilisse avantüüri. Haigla juhate viab teid ninapidi. Ta on bolševik agent. Tõendid. Millega te seda tõendate? Mul tekiski niisugune idee, et kui teeks selle tornitoa, et mitte tavaline ruum. See on ruum, kus ei ole ühtegi nurka, seinad ei ole sirged, igat pidi ovaalne ruum. Et see on nüüd lõpp, sealt enam kuhugi edasi minna ei ole. See on luuk, nad tulevad sinna ülesse ja siis käivad seal ringi. Ja see oli mul ehitatud niimoodi, et anda sellele episoodile niisugust dramaturgilist pinget, et nad käivad ringi ja kuhugi enam ei ole minna. See on väga teatraalne ruum, aga samal ajal ta võtab ära kõik tegeliku elu koordinaadid. Ja jäävadki need, nihkega inimesed sinna sisse. Siin puude all oli väga huvitav seen, millest on vapustavalt kahju, et see filmist välja visati. Seda ei lubatud üldse isegi montaaž laua lähedale tuua. Siin puude all oli kõikide haigete tegelaste pead maa seest väljas. Pead ja käed mõnel. Mare Karsnek, siis olid need teised. Seal oli üks 4-5 näitlejad kaevati auk ja siis nad seal kükitasid. Ühesõnaga, see on see moment, kus vindis roomates ja kui talle tehakse rivitrilli järsku esimene moment, kus ta läheb segaseks, kus ta maailm hakkab ümber ratast silmade ees käima ja ta järsku näeb neid inimesi, keda ta on. Ütleme sõna otsis mõttes piinanud, näeb neid enda poole naeratavat maa sees. Inimesed on nagu hauast üles tõusnud ja üks käsi kutsus teda lõpuks ka enda juurde. See episood lõigati välja ja ainult see, kus on vindis. Ma arvan, et see unenäoline episood oli liialt tinglik. Ta oli liialt välja langev ka sellest võtmest ja võib-olla see tuli kasuks. Filmi terviklikkusele. Ma ei ole seda näinud. Ma olen ainult fotode peal näinud neid pilte.
nõuti seda, et kui Nõukogude armee hakkab lähenema vaimuhaiglale, siis vaimuhaiged tõusevad üles, teevad mässu, haaravad relvad ja tulevad punaarmeega koos, vabastavad selle kohaliku rajooni. No, ausalt öeldes. Palju on räägitud hullumeelsuse keelamisest. Tegelikult on NSV Liidu kinokomitee keeldude ja käskude süsteem märksa peenem ja küünilisem, kui osutavad hilisemad lihtsustatud käsitlused. Antakse linastusluba, aga näitamiseks üksnes Balti vabariikides ja Valgevenes. Terve Nõukogude Liidu territooriumi jaoks valmistatakse kõigest 9 venekeelset koopiat. Näiteks Jüri Müüri Inimesed sõdurisinelis esitatakse kokku 100 Viimne reliikvia Georg Otsa venekeelsete lauludega, aga rohkem kui 2400 koopiaga. Hullumeelsuse 9 koopiat tähendab sisuliselt filmi surma. Aga samas selgesõnaliselt keelatud film pole. Vaadates täna filmi on raske aru saada, mis asi seal nii väga Nõukogude vastane on. Ei ole ju... Eks see Nõukogude vastasus oli ikkagi nende Nõukogude juhtide peades. Ma ei imesta, et aastal 68, kui Hruštšovi sula hakkas läbi saama, see film pandi riiulisse 20 aastaks. Selle pärast, et iga mõtlev inimene sai aru, et tegelikult räägitakse just Stalini Venemaast ja järgnevast Brežnevi Venemaast. Igasugust totalitaarsest süsteemist räägitakse. Ja selle viimase kaadri asemel, kus on siis doktor Vindiš Järveti esituses, et me veel kohtume, me kohtume kindlasti. Ja ongi, kui ei kohtu sellel maal, siis me kohtume Süürias, me kohtume Egiptuses, me võime Mubarakist rahulikult mõelda, me võime mõelda rahulikult Putinist. Hullumeelsuse uus elu ja teekond rahvusvahelistele filmifestivalidele algab alles 1980. aastate keskpaiku. Pärast seda, kui ekraanile on jõudnud Kaljo Kiisa mängufilmid, Surma hinda küsi surnutelt, Metskannikesed ja Nipernaadi. Minu mõelest see film ei ole vananenud, kuna siin käsitletakse ikkagi niivõrd universaalses keeles igasuguse totalitaarse süsteemi olemust. Ja missugune kift näitlejate ansambel ja kui terviklik film see on, võt see mulle meeldis kõige rohkem. Tema pidas seda filmi enda jaoks väga selgelt number 9. Et see on minu tähetund, ma sain nagu niimoodi aru. Nõukogude Liidu tähtsaim ja mõjukaim filmiajakiris Kustva kino, kinokunst, avaldab 1969. aasta lõpus Larissa Kretško kirjutise Võõras skeem maksab kätte. Autor toob oma kriitilises artiklis esile võrdlusjooni Kaljo Kiisa vastvalminud filmi ning niinimetatud lääne intellektuaalides kirjanike Jean-Paul Sartre, Max Frischi, Peter Weissi ja Friedrich Dürrenmatti teostega. Nii heas seltskonnas pole ma ei varem ega ka hiljem viibinud, märgib Kaljo Kiis ka aastate pärast. Ta andis sellega just kui vihje, et poisid, te vaatate seda lugu, aga ega see päris hullude lugu ei ole, see on mingi teine lugu. Ja filmi jooksul 3 korda ilmub ta sinna. Esimene kord on niisuguses üldise võitu plaanis, siis on päris klassikalises keskplaanis, siis on suurplaanis ja viimane kord, kui on juba kõik see draama on jõudnud loogilise lõpuni, siis on kuupaiste valguses ja tema tiirutab ikka seal kuupaistese söös ümber selle lilleklumbi. Nii et kui soovite, see on muusikaline leitmotiiv.